Om Swastiastu. Titiang Nila Desi Wiratni saking kelas 10 BB 2 SMA Negeri 1 Kubu, sané mangkin pacang ngwacén puisi Bali Anyar sané matema Danu Kerti. Utsaha nglestariang danu pinaka prananing kahuripan. Sané mamurda Suksemaning Toya ring Jagat. Suksemaning Toya ring Jagat olih Nila Desi Wiratni. Tegarang cingak. Tatkala sabeh sampun sué matilar. Sakancan sané wénten ring jagaté ngetélang yéh mata. Akéh entik-entikané sané mati. Dong cingak, ubuh-ubuhané makasami kadi rasa tanpa isi. Buuk ring tanah sami makeberan, kaampehang sang bayu. Iraga satmaka jatma taler ngrasayang bedak, tan prasida katanak. Toya, wantah nika sané kaarepang. Sawiréh toya punika sahananing kahuripan. Iraga sampun sapatutné satia nyaga ritatkala Ida Sang Hyang Widhi Wasa mapaica sakancaning toya amerta. Aduk sabda bakti miwah parilaksana. Wénten ké sané kari inget, unteng sakancan toya ring jagaté punika? Tan ja lian wantah nika. Entik-entikané sané ageng miwah akéh, nika sané patut iraga sareng sami lestariang. Inggih, asapunika puisi sané prasida aturang titiang. Yéning wénten iwang, titiang nunas geng rena sinampura. Inggih, puputang titiang antuk paramasanti. Om Santi, Santi, Santi.